ngasi ayuk phongkiba tuan Manipuri se phongsing amasum thokiba thawdo wathoksingdagi maruoibe I pausing khonga saraga Manipur top channel gi maikeidigi myamna thamjagi ahanbada imung manungna TS Biren singa rehabilitation center Layengnaba Sinakhiba drug addict ama phubadagi Sire Nisa sizinaribising mausadagi punsida halaknaba rehabilitation center de-addiction center singna thambagi tangai pudab lay hairabasu sarkargi oiba satna kanglon ama semdabana center singna drug addict singdagi tha amada lupa lising taruk na lising tara phawba phi lawgi mathakta phubu saibagi thong kya sathabana pamdaba thongdu kya tokli masigi manung sana tha sigi kunga marida Imphal West ki khongjom Patpal mamang lekai da leiba miyoy ma imung manunggi miyoy singna layengnabani haidana wangwoi pangal sipai da hangba TS Biren singa rehabilitation center Sinakhiba drug addict ama tamthina phubadagi Sire thawong aduda apok pi mamana yamna kanna pendaba phongdokladuna miyat asida sienribising ain goiba matik saba dandi piyo haina sarkar gi pungning singsilakli center layengnaba sinakraba matungna tamthina phubadagi leikidraba haidaba drug addict aduna texam Joy Shankar Elias Thambok se kuntraga tre kawe thawdo sigi matangna leikidrabi apokpi mama Demintina phongdokhibda ma ki leikidraba macha nupa je center da thamnaba wangoi gi pangal sipai da leiba TS Biren singa rehabilitation center gi thawmi singna yamna toina yumdalai maduda imung manunggi miyoi singna ma ki macha du nisa saba tokhanduna mausa gi punsida lakhaninglabasu center da thamlaga phi thamba ngamloi haiki aduba hawkiba April 23 numaijing numiki ayuk pung tadelom tabda rehabilitation center asigi thawmi khrana masa nupabu center asida thamnaba phaba lakhi loinana imung manunggi miyoi singda thagi pifam thokpa phidi kona pibi yagani haibadagi masa nupabu nisa sajinaba phagani khanmadagi imung manunggi miyoi singna numit adugi numidangna thamnaba hainakhibagi matungna numit adugi numidang pung 3 makhairom tabda khongjomdagi mukul amasum Robin na lusingba center sigi thawmi singna masabu gari manungna insinki maduda masa no pana makpu phare haina koilaw lokhi matam madur imung manungi miyoi singna karisu tawroi layengnabani haina puksel tingna center gi thawmi singna sinakhi adubu leibak thibidi center gi thawmi sing aduna masabu layeng bibagi mahuta kanagumbagi thawsilamaga loinana masabu pharaga hatnaba thawrang oiramki mamangnu sulai kidraba masa nupa si yauna imungi miyoi kaya hatnaba khonarambagi thawdo kya lekre asingmadi leikidraba masa nupa si center gi thawmi singna kanagumbadagi paisa saraga phuraga hatkibani leikidraba masa nupa si gi haksangi mafam kya da tamthina phu saibagi I asiba sangduna khamdekpa mafam kya leramki masa nupabu mayumda pukhiba numitudagi center gi thawmi singa toina paw faunaduna masa gi phibam hangki maduda center gi thawmi singna masa nupa gi phibam phare hidak pijari sak phajana sare khongham khunham phawba poduna puraga kupsen senari haina khangalaki adubu yumdagi karisu tawduna sakhiba leng otpa ngamliba masa nupabu poraga khongham khunham tawhalli hairakpadagi singnaba phakhi loinana masa nupabu yumdagi sinnakiba center asigi thawmi Robin na masa nupa si karino ama tawbadagi wangwogi PIC da pukhatuna layenglaba matung makhatana layengnaba rims da refer tawre haraki thawong adura singnabadagi imung manungi miyoi sina hospital la setlaga yenglubata masa nupa Joy Shankar haksangi phibam kya da phu saibigi asiba sangna khamdekpa mafam kya loinana shiraga leiba thengnakhibani layengnaba sinakhiba masa nupa tamthina phuruga hatkiba se pende amam thawdo adur sinariba miyoi sing aingoeba matik saba sairak piyo haina dabi tokhi texam Joy Shankar Elias Thambogi misi siga mari leinana MSF na phongdokhibada lubasigi maikaidigi drug use prevention gi makhara lakholakpa khongthang saruam oina lub asigi helpline number da paw ama pirakpadagi lupi thawmi singna satuna yenglubada Joy Shankar asi phibam thina solaga siraga leramkhibani thawdo asi leibak thibani hairaduna asigumba thawdo asi matung thoktanaba MSF na thamkibu wafam sing thabak oina onthokpiyo haina su phongdokhi Makasa tharakpo oina tupa paw amana Prime Minister ne state singda thawda lawriba bed hanthananaba khankhre Leba sida thawgi mamal hengalakliba si yenglaga Prime Minister Narendra Modi ni state singda diesel amasum petrol lawriba value added tax bed hanthananaba state singda khankhre mamangsai gi November da thada center gi maikei digi diesel amasum petrol lawriba excise duty handakhrabasu hairiba khudong saba singadu opposition na sasan tawbu state khra da miyamra phangandana injustice ki oiba
thawong kya sa thai haina Prime Minister Narendra Modi na ngasi lewa sida nauna COVID-19 hengalagli basiga mari lainana Chief Minister sinda satakhiba interaction amada phongdokre Prime Minister na makata na haikibida Russia Ukraine gi conflict asina malemda hojik oirakliba phibam masina leba asina singningai oiba thawong kya mamayongnari lan gi phibam asi kan khalakpana supply chain da akaiba kya twali asigumba phibam basida Center amasum state ani ki marakta cooperative federalism amasum coordination hengat han basangi petrol amasum diesel gi mamal wangkhalak li basiga mari lainana awaba pulum amamayuk nari bes hanthana ba mamang segi nabe mathara center lawrama excise duty do hanthakre maram aduna state singna petrol amasum diesel lawriba bet ado hanthanduna madugi khudong sabadu miyamna phongan basangi State khradari center na lawramba excise duty lawrambado handakra sumadi khudong sabadu miyamna phongan gaiki adu Maharashtra West Bengal Telangana Andhra Pradesh Kerala Jharkhand amasum Tamil Nadu gi maikidigi center na state singi petrol amasum diesel gi thau lawriba berasi yamna wangbana state na polum kya puri hena PM gi huwa maduda yamna kan rek tarakli atoba pawmana thangna yalamle ngasi numidang sora thoibi pat manakta leiba Saida Begum Kobi Nupi ama maki hek pok sabab masa nupa MD Yasil Elias Sayirna Mamaida thangna yalamadagi yamna thina sokle adubu thangna yalama masa nupa lot khibadagi thiba khangdreya haidina pawsina makhatana phongdorakli makasa tharakpoina to pawmana sibigi serak singnarakpa R David ki case ki hearing sataba hore Masagi say mari kakta ngai nupi masa mabung asidagina sahi tare rongi mamang kumza English singaniga taraga mangagi Christmas December kunga mangan numit ki numidang waramda sangona mada pusilaga ikai kunuba mangan biraba matungda maukuri metuno hatulaga phumjilamba thagdoki matangna lakot pa case ki wayelda July kuntraga matu English singaniga taraga nipanda matamadugi special judge Prokso Senapati e noktuni na sidriba phawpa tharu yanuna hatnabigi order on sentence pikibagi jela lerakliba convict R David apokpa ngauni rang Elias sarang maram kabanams village the lebina maku sibigi sarak pikibagi mayokta High Court of Manipur singnaduna file torakiba criminals revisions petition amsum criminals appeal singi hearing satabawkre thawdo do tholaba matungna mafamadagi kunjal singna maram customary law gi matungina ni haidun ikai khumnaba manghanbiraba matungda makuri metuna hatopikibi victim nupi masadugi haksang lairon sansin kibani adumaina matamadugi ma police station gi second officer in charge ohiba sub inspector Timothy Ronamaina thagdodugi matangna su motor case FIR number 22 close 12 2015 under section 302 376 IPC 6 POCSO Act register tawduna lokakibani loinana sibigi serak piraba R David December kungatra English ngani gataraga mangada maram kabanam village ki kaithalamadi fagalaga senapati ki chief judicial magistrate ki kota puthoktu numit mangani police custody remand lauthaduna investigation satharakibani loinana case asigi mari lainana mak December kuntraga mathai English ngani gataraga mangadagi judicial custody remand tawduna thamnakibani adugo case asigi charge police ki maikeri special judge Prokso Senapati court lankhalakpati ko an special trial Pokso case number 1 of 2016 lokotuna wayel satakibani court asina satakhiba wayel prosecution gi maikeida special public prosecutors Kosia Mauna Leplaga Paduk Pirab R David ki maikeidana legal aid counsel ASP Thomas the lepkibani adugo case asigi arobi hearing July 13 English ngani taraga nipana pangtholaga reserve tawduna thamnakiba judgment amasum order na July 13 English ngani taraga nipanda lakthokiba loina R David pu piklibi nupi masa asibu ikai khumraba mangalaga hatokpagi dabak mara leire haituna phadok pikhibani aduga mathangi numit July 13 ga mathe English ngani taraga nipana sathakiba maki sentence hearing order on sentence na mauna sathakiba thawong singa dugido mapu sidriba phaw atharu yanura hatpagi death sentence pikhibani adumana ma sibigi serak phanglaba R David ta pidiba death sentence asigi confirmation gi dam state of Manipur gi maikeri gi High Court death sentence reference 1 of 2018 file torkibani talaksida sibigi serak phanglaba R David na mangona pidiba death sentence adugi mayakta Court asida criminals revisions petitions 13 of 2018 amasum criminals appeal number 6 of 2016 file torakibani
loinana mahakna thawdok-sing adu thuankiba matamna mahak masagi sai 19 sudri juvenile ne habi wafam high court ta pukhalakibani adumaina ma covid-19 gi saitheng state asida sumay unakibadagi r debit ki mekedi gi file toroklibe criminal revision petition namasum criminal appeal yauna ma ki death sentence ki confirmation piba natragana pidabagi matangna lapatkiba reference number 1 of 2018 adu justice sanjoy kumar amasum justice khoirap nobin gi bench na April 18 English singa kunga matoi lokalaga hairiba matter singa sidi physical hearing sathaba sumgani haba direction pikibani court ki direction asimak November 8 English singa kunga matoi de su pikibaga loinana housing state asida covid ki phibam fogalapari high court su physical hearing sathaba horakibaga loinana ma ki matter singa si khanana ba list of horakibani loinana ngasi maksu chief justice amasum justice Lunung sukum zamir gi divisions bench ki course list ki hearing gi item list okay ko na matter asil lokholak pada r debit ki mekere council laisram sasipusna left ki aduga prosecution gi mekedana public prosecutor rk umakantana left ki nakalani meki council singi submission sing tabaga loinana r debit ki mekedi gi mangna file torakiba criminals revisions petition amasum criminals appeal gi mari leinaba documents sing khara court submit tawgataba walibana hairib documents sing adu submit taroknabagi matam pibinaba court haijaki masida court nasu ayaba piraga mathangi sayol sathakadaba matam leptholaga hearing asigi makha pangthoknaba direction pikhi amasum housing death sentence may only r debit na mongonda pidiba saira asi soidana phanglagadra natragana phangloidra habigi wafam sathadibi hearing asigi wayel na lepkadori hen spouse na phongdorakli atopa pawmana miyoy ama siramle lamlai ps ki manung chanba nongrend leiba ngagi pham sangda leiba miyoy ama ngasi ayuk singne oiba mong siramle laikhidraba no pagi maming loksangbam rabi apok el ibobi kawi nongpok sanjin mamdagi ni hari Maki haksang police na lokalaga Zenimski mokta portion motem tawna bathangkre amaromda imung manung imiyoi singnadi maki mas hata leramba asokpa singadu yamna singne oi thawdu osida senari ba miyoi singa thubu matamna faraga mari leinaba singna serak pigedabne hari loinana thawdu osiga mari leinara ngasi JC against the brutal killing of Lauksang Ravi Chandra Kawa ma semkibaga loinana senaba singa thubu matamda faduna puthok pina basu phangalakli Atopa pawmana high court na anauba election petition aninga si khanagadori hadakta pangthokiba taraganithoi subi state assembly mikhalgi result laukthoknaba matungda written candidate oirakhiba MLA mari gi mathakta makhoiga lamba tawnukiba candidate sing election petition mari file torakraba matung mari khetrigaw AC gi NPP gi MLA Nurul Hasan gi mathakta N Indrajan amsu kaksing AC gi MLA M Rameshu ki mathakta Y Surchandrana file torakpa election petition number 6 of 2022 amasum 5 of 2022 hayang high court ki justice Muralinders amasum justice Zamir gi bench na khanana list tawkre haina spauksi na phongdorakli atopa pawmadana Phurambadagi soktuna laikanarkhiba Haugin sang khongsai laikhidre tha sigi taraga humdoida masa khangdaba miyoi khrana tamthina Phurambadagi laikanaduna lakhiba Hauksingang khongsai masagi asokpana maramoirga ngasi laikanaba ngamdana sikre hari Hiramishigi matana police tagi phama pawgi matungina tha sigi kunga matoida singhat ki manung chanba hiang dung village tagi laikhidrabagi apokpa Kangbiliana maki masanupa Haugin sangbu tha sigi taraga humdoigi numidang wairamda masa khangdaba miyoi khrana Chuchampurgi New Bazar manak tamthina phuduna thanamle han reporter ki madugi matung police na thawdo sigi matana case ma lokhotuna thijenbagi thabak sataba horokibani thawdok thokhraba matung numit tare ni leiraga report tawrarabana maram or case asigi thijinbagi thabakta matam khra sangki adubu laikhidrabagi apokpana thawdo asida maki masanu paga tinaba gusomung sai nifugo humde kobo miyemagi maming palaki hairiba miye asida thawdo asigi matangna hanglobda ma karimata khangde haina khumlaki adubu case asida mak sinaramba yabagi oithokpa leibina numit mangani police custody remand laukthaduna wang pang sataki adubu thawdo asida mak sinadi haina adumak khungki adumainama Haugin sang Phuramba numiraduda makhoi ani New Bazar gi hotel amada yuthaki hotel gi tholakpada sahi kun gunthra phawgi manungdo oigedaba sakhangdaba mi ahumna Haugin sang bu Phurambadagi marak nakpada leiba kalbat amada Haugin sang tasinkhibani haina phongdoraki makhatana police na thawdok thokpa makoibada leiba CCTV footage sing yengbadagi senriba miyoising phaba ngamle hari panma yabadi
Hawgin sang sokpa numit aduda district hospital pukhatuna laikanaki adubo phibam lusilakpadagi Rasmi district da refer toraki tungda rims da refer torakpadagi ICU da lairakibani ngasi ayuk pung 8 makai tabada mahak laikidabani hainasu paus na phongdorakli Atop nuaitaba paw mana Khudong mana masing thaba lofam singda masak khangdaba tinna paktakna landarakle kumasigi mahai marong lokpa phanglaroidra haina khunja sing mi painare Urkul district ki manung sana laiba Khudong Kajingbung village ki mana masing thaba lofam singna masak khangdaba tinna paktakna landarakpadagi kumasigi oina mahai marong lokpa ngamlaroidabagi phibam da laire Oirakliba phibam asida khunja singna ningwa kaibaga loinana mari lainaba singna miyeng sangbinaba ngai hauri hiramasigi matangda Khudong Kajingbung khul asida mana masing thabana hingnabagi sentok lambi oijariba khul asigi khunja asan chai nipuga mangaga pauksi siga akhanana wari sanabada mangna hai handa khul asigi mana masing thaba lofam singna paktakna tin taraktuna mahi marong sing mangan takan ba haurakliba si haukiba mars thagi aroiba sarukdagini Matamadudagi hauna kulusigi alu, chujak, hawai, khamen singba polam sing thaba lofam kyada tinna sitaba horaki maduda lawmi singna matam gi oina sejinaduna lakpa tin hidak sing kapthoki adubu thoina kana balaikidre asumna tinna si tapna sandoraktuna haujikti alu, chujak, hawai na singba thaba kulusigi lofam hacker ani henmada paktakna tasinduna pami singa sigi managi saruk sathokre Hairiba tin makal asi numidangi matamdana hena sandokpagi khudam phangi mahi marong khaktana tana khulasigi lampakta horiba napi phawbo tin asina paktaknana tasinduna sathokpa thengnare hairi khulasigi lofam singna taba thengnari tin asi sarakna inchi amarom khara hena sangi loinana angauba amadi amuba masu anina langi asigumba tin asi mamangi sahi singdari pambi khara khakta taba thengnabadi laki adu bohandaki asigumba paktakna landarakpasi amuk phawba thengnakhidre haidi mana makhatana ai lofam singa sida thariba alu singa si hokiba February tha sida thakibada ngairibani maramasina mege roiba sokta lokadoribani adubu paktakna tinta sinduna manasing loina chathokrabanina mahi lokani habigi thajaba letre yum songa rom tamak leiba khul asida lainga ki thabak tawba misu yamna leitaba maramna lau simuba mana masing thaba sina marueba senthok lambi oiribani asigumba hingnabigi amata ngairaba masa asida paktakna tinta sinduna amanga ta thonba sina khunja sing khamtengna awaba mayungnare lairaba khunja sing asi lofam sing asidagi puthokliba pothok sing asina kaithel yolaga imung manung puduna angang sing semlibani asigumba phibam asida haujik phawbigi oina lainga ki mari lenaba loisang singna mateng pangbirakpa amadi hanglaba leitri adomainama I lawmi haina mingthon balanai NGO sina hidak langthak khara tharaktuna mateng pangbirakpa sinatana makhalamatagi mateng phangdri maramisina mari lenaba loisang singnasu miyeng sangbiduna khunja singi awaba si khara da oirabasu kokan biyo haina makna makhataki manama sing thariba lofomna paktakna tin taduna khunja singna thengnariba awaba si khara da oirabasu mateng pangnabagi pandamda hidak langthak piduna hotnariba I lawmi singi thaupuba senjam Jenaska pauksi sigi wari sanabada mahan hai urkhulgi Khudong Kajibungda paktakna tin tare habigi paw phangmadagi khunja singa kupna wari sanaduna mafam adura tariba tin adugi saurap masak mawong khangmangamle tin adugi photo video amadi makoina saktabagi masak mawong singadu I lawmigi export team LPU Punjab ki pace export CSIR CIMAP Lucknow gi pace export amasung Manipur gi agriculture deep export amaga kupna khanaraba matungda mafam adura tariba tin adu semi lukar oiramba yai haina khanare maramasna special makhal adubu laksinanaba kapthokadaba hidak sing khul adura thakre loinana khul adugi mihut kangbu amada ahanba tangaki oina hidak adu kapthoknaba akaknaba kanglon sing su khangankre athubu matamna I lawmi gi team ama mafam adura satuna khunja sing awareness pibago loinana makhatana hidak langthak kapthokpagi thabaksu satharagani hari mamangda amukta thokidriba mawongda khul asida paktakna tin taraklibasi mauksagi khalda sauna akaiba lakpigi oigani mapung oina umong wama kokthorakpa lamlaki ucheksing marang kaina lairaktaba sina tin makhal asi sandoknabigi achobu maramoiri
Maram asina asiguma khudong sabdabasing asi tungda makatana mayuknadanaba miyamna akoibigi khalngakna thamba amadi umang wamangda leidiba lamlaki sa useksingda yariba makai yaikhai thingaiba piroidabani hainasu mangna makhataki makasa tarak poina to papaw mana huralakpa car taruk bolet amaga loinana police na miyoy mga fare police ki khutpu amana gari huran miyoy mga makoin huralakpa car taruk amade Royal Enfield bullet ama puna gari tareka kona na fare police ki pawnai faraba miyoy mari adudi Lilongda Makhai Zabre Rakshaniadagi MD Imtiaz Khan say nipu apokpa MD Kayamudin Lilong Usoy Pokpi Tharauroktagi MD Wahid say kunga mga apokpa MD Zabar Lilong Haurabi Makhale Kaidigi Makak Mayum Rafizuddin apokpa MM Rasir Rahman Lilong Awang Lekaidigi Syed Azad Saykun apokpa Syed Hesamudin Amadi Lilong Turel Ahanbi Ubak Thongdagi Yumkhaibam Helal Saykun Ngumri apokpa Wai Abdul Satarni Pausna makatana hai gari huran kibegi Phurambad police station lokot case amada police ki khutpu amana MD Imtiaz Khan hariba miyoy si thas ki kungani thu Lilong singkong khongnang makhongdagi phapangam ke mangna huralakpa Meirun Masugi Alto car registration number MN01G 7871 asi thauraga lakpa thengnabadagi phakibani makpu court puthoklaga thasigi kungani pan phawba police custody da remand lauthaduna wangpang sathabada gari huran ki thaba sida kingpin oiba MD Wahid hariba miyeshi numit tumaktada Lilong Turel ahan bidam dagi fakatpangam ki Phurambad police station lokotpa atopa case amadana makak mayum Rafizuddin apokpa MM Basir Rahman hariba miye haukiba thasgi kungani thugi ningthil pung taruk makhairam taba matamda Lilong Turel ahan bidam dagi phaki mangondagi Royal Enfield bullet MN01 9600 si huramada sizinaba angang mamasugi auto K10 registration number MN06LA6274 asiga bullet aduga fangki makatana gari huran bigi case ka mari leinana Phurambad police station na lokhat patongan tuan case ta thigat bigi thabak sathabada gari huran bigi thabakta khwai digi sauna sienaba AMD Wahid ko miyamagi usoi pokpi thararokta lebi yumda ngarang red sathanaba Sangsilmada police team adu uber yum adudagi miyoy ahum senki adubo police team aduna tanaraga Syed Azad Saykun apokpa Syed Hesamudin amadi yum khaibum Saykun ngamari apokpa Abdul Satar hariba miyoy ani phawbangki MD Wahid Rahman di Thauraurok sing parengda chenkhibadagi phabangam hodre hari MD Wahid ki yum thiba hum sathabada thasigi kunda sangai pro FCI godown dagi huran kiba silver masugi registration number yaudaba gari alto car ma hawkiba thasigi kunga mangagi numidang pung nipan makhairam taba matamda uripok khumantem laikai dagi huran kiba silver masugi alto car ma angobo masugi bit car registration number WB06G4426 amadi Maruti 800 car registration number MN03P0581 ama puna gari mari so manga amadi gari huramada sezinabada Yot ki show ani amaga phangmadigi fugat pangambani hainasu paus na phongdorakli atoba pawmana miyoy amana masanupi bu hatuna laida katnabu hotnaramle Maharashtra gi Yavatamal district lotuna leiba lanthum khara phangani haibigi thajabada hatuna laida katnabagi damak masagi se taragani pan surabi leshabi masama puthokna ba hotnarami haibigi damak miyoy mapan phakre haina police na yumsukisnamita phongdokre police na nupi masadugi mapa Tantrik ama amasum atopa taret phaki thaudo du nithokaba numita babul gaw tahsilda thoki thaudo sida sienaba miyoy singi manungdigi masanupi ani leiba miyoy amana masanupi ahal adubo sexual goiba thabuk sataki amasum ki hen ki haina Superintendent of Police Dilip Buzban police na ki mai tamna bigdamak mari mata amagi mayumde hek leiba nupi masaduna Madani Kunda Handak Maki Yum the Laki, Equising aduna hockey numit Karani digi hona yum maduda, Laison Tinson Pangtok hockey, Amasum April Kunga Mangada Magi, Masanupi Adubu, Pumzinanaba Yumadugi, Manunda, Koma Matoki, Adubunupi Masaduna, Hauram Sing Adugi, Matanga Magi Marup Amada Pau, Tamki Amasu, Madurigi Police Lakaga Makoi Faki. IPC amasum atai X singi section kayagi makhada case ma lokot kre haina official aduna su makhatana phongdora ke duga hujikuina di myam pau sumatanga se lusinjarage amasum pathokjagi biswa ki plan ki bi yawr sumyam ngak pigani amasum matam gi ba marui bi pau sumyam leptana update pisarake and thank you